Her maye xewnê Kurd ziman Naşikê û danayê topê zeman Naşikê û danayê topê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Medya û Teymis Refîn Din iman û Fadiman her niştiman Din iman û Fadiman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Belê temaşevanên hêja dem baş. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro were bin bi awayeke zindî digel bêranîneke gelekî giran û dilêş bêranîna teqîna Qamişlo di salvegera xwe ye pêncemîn de. Belê wê îro were be Komîta Amadekar ya Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd digel mamoste Elwan Şivan û digel mamoste Hejar Botanî û bi amadebûna kesên rewşenbîr û kesên siyasî û kesên civaka sivîl. Belê gelê min em bi hêvî ne ku hûn bi me re berdewam bin digel vê semînara helbestî bi boneya teqîna Qamişlo. Belê em ê were bin bi awayeke zindî fermo mamoste. Roj baş. Bi rastî ji serdema koronayê ev bû demek dirêj ku me wisa hejmarek ji xelkên xwe ji hezkiriyên wêjeyê û edebiyata kurdî, ji hezkiriyên Qamişlo, ji hezkiriyê Kurdistanê bi tevayî me nedîtibûn bi rastî mala koronayê li ava ku me baş bêriya hevdu jî kiribû. Îro jî dîsa korona bi rastî bi xemgînî me digihînê hev, bi xemgînî me dicivînê ku ew jî bîranîna pêncemîn salvegera teqîna Qamişlo. Dubare û tev li ser sera li ser çava hatin, em kêfxweş in ku em karibin evê bîranînê bi hev re bi dahîro bikin. Bi hînkaya destê sivê re, bi germejina çavê rojê re, bi çêjeya ferfûriya qehwê re, bi henasên awazên çûk û çivîkên taxê re, bi sermestiya dara tuwê re, bi dengbêjiya stranên sêv û hejîra re, bi hezkirinê em hevdu dibînin, Qamişlo dibînin li destê sibehê li 27ê meha heftan 2016 demjimêr 9 û 2 xuleka teqîn bû. Barhilgirek bombekirî ji hêla çeteyên tundrew ve ku bi taxê teqiya di encama teqînê de 62 kesan jiyana xwe winda kirin, bûne pakrewan û bûne qurbanê Qamişloyê. 176 kes bûna nexweşê. Nav nivînê ku ew jî birîndarê teqînê bû. Gelek mal, gelek dikan, gelek firoşgeh wêran bûn. Gelek zarokên sêwî ji bêbava man. Lê em çi bêjin? Ev jî qey qedera me Kurda ye ku komkujiyê wisa gelek bi serê me Kurda de hatina. Ji Amûda Bavê Mihemed ta Helebçeyê, ta Efrînê, ta Kobanê, ta her çar parçê Kurdistanê ku ta îro Efrîna me birîndar e û di bin destê dagirkeran e. Dubara wek te li ser ser û li ser çavan hatin. Bi rastî kesên ku îro hazir in ew ji bo alîkarî Min spasiya we pir baş dikir. Her kesekî îro li vir amade, her kurdperwerek, her kurdhezek, çi siyasetmedar bê, çi partîzan bê û ji rêxistinên kurdî bê, çi hunermend bê, çi helbestvan bê, çi şêwekar bê, çi ê jûr bê bo jî û edebiyata kurdî de, çi komele bin, çi kesatiyê sivîl bin, we tev li ser sera û li ser çava hatin, em ê evê xemgîniyê, em ê ev raxwe beş bikin. Hêvîdar im di pêşerojê de ku ti teqîne wisa nema li Kurdistana me, li bajarê me, li gund û gundewarê me tune bin. Dîsa jî we li ser sera û li ser çava hatin. Me dixwest em xuleyek bê deng li ser giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê û bi taybet pakrewanên teqîna Qamişlo rawestin û bisekinin. Ferman. Gelek spas mala we ava. Taxa Rebî, Cadeya Amûdê, Camiya Qasimo, Mal û Mezelê Cegerxwîn, Aşê Mûzê, Goristana Mihemed Şêx û Kaşê Himêdîkê evqas dîmen navnîşanên teqînê bûn. Teqîn bû, mirin bû, mezintirîn tofan bû, tisonamî bû. Qediya, her tişt belawela bû. Gewrên bê serî, tiliyên bê movik, dêgên bê pehnî, xaniyên bê pencere û dergeh, kolanên sor, şêlaş û kelaşan, wê sibehê Qamişlokê, wê sibeha Qamişlokî, wê sibeha xemgîn, dayika dayikên gezebşewitî, dayikên gezebşewitî dergûşa Qamişlokê dihejandin. Wisa daxa xerbî dilorandin weyjaro weyjarê xwediya sar û cemidî li serê me bê. Bi çekên caran bi çekên caran me kefenê Qamişlokê bi destê xwe didirût. Çendên caran me gor me Ber gorna Qamişlokê bi destê xwe dikola, îro dîsa perdegemiyên Qamişlokê li ber ba û babîstokên Xwedê qetiyan, îro dîsa peravên Qamişlokê kelek û kelek û qeyikên xiniz û bazirganên tunderew pêşwazî kirin deraza deraza Qamişloka min delorî delorî taxa xerbî. Dubara û tev li ser ser û li ser çava hatin. Di destpêkê de me got, me got îro jî piştî koronayê, di serdema koronayê de cara yekem e ku îro em hev dibînin. Lê mixabin dîsa jî xemgîniyê em li hev dicivandin. Em bûne mêvanê xemgîniyê ku ew teqîna Qamişlo. Ez niha derfetê didim mamosta Bavê Zozanê ku ew ê gotina Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê bixwînê. Fermo mamosta Bavê Zozan. Guhdarên hêja, helbestvanên dever. Amadebûyên berêz. Bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd Sûriyê em dilşa û xweş in bi hatina we tevan bi hêviya ku hemî kat û demên we ronî û geş bin. Dûrî teqîn û bomba û malwêrankirinê ku dijminê hovana bi kîn û zikreşî dixwaze vîna gelê me bişkêne, welatê me dagîr bike, lê hêviya me her ew e ku timî serkeftin bi behra gelê me be. Dost û hevalên hêja. Piştî sal û nîvekê ji dorpêçkirina korona va dîsa em bi we re ne û wek her car timî em ê bi we re bin. Ku ji xwe çalakiyên me nerawistiyan çi di kanala peyv de û çi berî wê jî. Xudan me û we tevan ji vê êşa bêhember biparêzî. Belê ve îro em komkujiya yan jî kuştara Qamişlo bi dilekî xemgîn bi bîr tînin ku di 27 meha hefta de 2016 xwînmijan li Qamişlo li Teara Xerbî pêk anîn ku nêzî 100 pakrewanên sivîl canê xwe ji dest dan, wisa jî bi sedan birîndar bûn têvî ku ê li erdê man rûniştî û zirarek mezin giheşte endamên laşê wan. Pêvî xirakirin û hilwişandina mal û qonax û qesrên wan ku ta niha jî û piştî 5 salan hîn ew gemar û kîn û zikreşiya wan terorîstan wan kujaran ber bi çav xuya ye. Ev karê wan ê hovane dide xuyakirin bê çiqasî ew çavsor in, ka çiqasî ew dijî mirovatiyê ne, ka çiqasî dijî gelî sivîl in. Ku malbatin bi temamî hîn di xewa şêrîn de, hîn li benda taştiya xwe bûn, hîn taştê dixwarin winda bûn bê sûc û bê guneh. Ji xwe pirsa mezin herî ew e ku tê danûstandin, gotûbêj, vekolîn li ser vê bûyerê bi rengekî zelal me nedît û me nebîst. Ke ev barhilgirana mezin tije dînamêt û teqî çilo hat, çilo derbas bû û çilo rêgir û rêbend xilas kirin, ev pirs hemî ta niha jî nehatina bêlîkirin. 5 sal derbas bûn wek me got hîn birîn vekirî ne, hîn law laşê bavê xwe digerin. Hîn tirêbin vekirî mane li benda centekê bavê xwe ne. Hîn zava li benda bûka xwe yî şeva teqînê ye, hîn kerta daweta wan bi dîwêr ve daleqandiye. Dostên hêja îro dema em pakrewanên Qamişlo bi bîr tînin di vê çalakiya xwe ya rû bi rû de wisa jî em bi dehên çalakiyên me Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd û Sûrî hatine lidarxistin ku em ji bîr ku me ji bîr nekiriye dilopek xwînê ku hatiye rijandin çi li Kobanê, çi li Efrînê, çi li Kerkûkê û Tala Mihabet û Amedê jî. Ev nasnama yekîtiya me ye. Ku yekîmîn yekîtî bû pênûsên nivîskarên Kurdistana Sûriyê hembêz kir. Belê yekîmîn yekîtiya pênûsên azad hembêz kir. Pabendî bi berjewendiyên gelê xwe dike, weka çilo berê û niha û dema tê jî. Ez naxwazim dirêj bikim û ji ber ku hîn helbest dengê mirovê Kurd e, îro em berek ji helbestvanên xwe hembêz dikin ku ji Qamişlo xew û hêvî û birîn birînên xwe dirêsin û dibêjin û dilorînin. Spas ji amadebûna we re xêr û xweşiyê em we dikin ser sera ser çava û temat. Spas mamosta Barê Zozanê û axaftina we û gotina we ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriye. Dubare dîsa mêvanên birêz hûn tev bi xêr hatin ser çava. Bi rastî îro bi hebûna we ev ahengeha geş e. Dîsa jî ji mêvanên xwe re bibêjim ev çalakî hatiye kirin ji hêla yekî Komîta Çalakiyan ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriyê û herwiha Komela Hêvî û niha di zindî de jî em li Peyv TV sipas bo karmendên Peyv TV silav didin ji bo wan. Em dîsa berê xwe didin programê xwe, em mêvanê xwe bi xwe nîvir dikin Mamoste Cemîl ew ê çi zanyariyê roja teqînê ew ê biaxivê şêwakî berxwe fermo Mamoste Cemîl. Êvara we tewa xweş, demê we baş. Ev jî ez dixwazim bêjim gelek spas ji bo hatina we, spas ji bo Komela Hêlî û carê me li hev dicivîne. Bi rastî ez jî dixwazim bêjim ku dema ku ji ber korona dûrî hev ketibûn, ew derfet tune bû ku em hevdu rû bi rû bînin. Çalakiya xwe me di Peyv TV de berdewam dikir. Ev çalakiya îro wek berî min jî hevala gotin, mamosta gotin, bîranîna pêncemîn Dem kêm e. Bîrîna pêncemîn a teqîna Qamişloyê. Ev bi rastî bûyerek gelek dilpezîn û dilêş bû. Gelek dijwar bû, gelek giran bû li ser me tev, taybetî li ser xelkê me li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo ku hewqas Şehîd û birîndar çûn û hewqas ziyan gihan xelkê, ziyanê ji xeyrî şehîdbûnê û birîndarbûnê. Ev pênc sal in jî ev bûyer hîn nehatî xuyanêkirin, zelal nebûyê ka kê kiriye bi çi, kê ev bûyer kiriye û çima ev bûyer çêbûye. Di mêjûa miletê me de, gelê me yê Kurd de gelek bûyerê wilo û ji wilo meztir jî hatine. Ger em a Qamişo berawird bi bi Helebçe û bi Enfala û wan bikin, ew gelekî jê meztir in û ziyanê wan gelek dijwartir bûn. Lê ev bûyerê wilo bi sedê salan e derbarî gelê me dibin, di derheqê gelê me tên kirin û hîn jî nesekinîn, hîn jî nehatin rawestandin. Pirsek wilo tê bîra me ro yan gelê me yê Kurd çi kiriye heta ku xelk xelkê dora me ev yek em di van welatan de bi wan dijîn. Gelê me çi kiriye ku vê kînê, vê zikreşiyê, vê dijwariyê yanî derheqê me dikin. Gelo em insan in ew ne insan in, ew insan in em ne insan in. Ez bawer im em hemû insan in. Lê insan ji insan tê ferqkirin, tê cudakirin. Mixabin ki bextê me yê reş em kirine yanî çavreşiya van xelkê ku em bi wan dijîn beran bina bikin ereb bin, firs bin, tirk bin yanî çavreşî ku wilo avêtin me, zikreşî ku wilo avêtin me di mehne jêr nemayê îro di wexta îro di mehne jêr nemayê. Yanî 50,000 insan li cihekî heye dibe dewlet. 50,000 careke yekî nemsawî dît got 50,000 cem me li wîlayetekê zimanê wan baş heye me hukm zatî dayê wan 50,000. 50 milyon insan yanî ji dijwariyê derkevin azad bibin çi guneh e? Çi guneh tê heye? Çi şaştî tê heye? Yanî li gor pîvanê eger tu pîvanê dîna edyanê hem misilmantî be, filatî be, cûntî be, bûdî bin li gor pîvanê wan tu bipîve mafê wan e 50 milyon azadiya xwe bibînin. Tu li gor rewişt û exlaqê xelkê îro, tu li gor wê jî bidî dîsa mafê vî xelkî gi azadiya xwe bibîne. Çima ev cîranê me, çima ev xelkê gewar dijîn vê danûstendinê, vê wek ez bêjim vê teamulê me dikin, yanî bersiva wê ez nabînim yanî ez nabînim. Çavreşî û kurmancê me dibêjin çavnebarbûn ye. Yana kurdê me ji roja kurd hatî dinyayê heya îro tehdef kesî nekirine, kes nexistine bin destê xwe, kes bê yanî serdestiya kesî nekirine, mafê kesî ji wan nestendine, azadiya kesî musadere nekirine, tim bi xweşî û bi miratî û bi hevaltî bi cîranê xwe re bi xelkê ku bar dijîn van welatan didin û distînin. Lê gazina mezin ji me yî. Gazina mezin ji me yî wek Kurd em çima li rêyekê nagerin ku em karibin xwe azad bikin. Yani xelkê ana serdestiyê li me dikin, sitemê li me dikin, tehdê li me dikin. Gelek tiştê me ê nerênî, ê selbî istiqlal dikin ku wan karê xwe pê bimeşînin. Em ne yek in, em ji hev hez nakin hemû, em tim perçe ne, em her yek ji alîkî di kar dike dixebite, her yek li alîkî riya wî yanî riya me ne yek e, destê me ne yek e, nerînê me û gotinê me ne yek e. Gerek ev bûyerê wek a Qamişlo, wek a Helebce, wek a Enfala, wek a berî wê Dêrsimê û bi sedê sala gerek bibin wane, bibin ders ji me re ke em yekitiya xwe pêk bînin ke em hemû gelê me li perçakî ya li hemû perça riya wan û nerîna wan û kar û xebata wan yek be hevdu temam bikin. Ev bûyera Girqamişlo çêbû wek me got eger dorşêk însanî şehîd bûn yanî 150 şêstek jî birîndar bûn. Ez bêjim ev bûyer kir nehatibû ku wan xelka bi xwe bide kuştin ya birîndar bike ya malê wan xerab bike. Ew hatibû ji bo mesela mestir ev bûye ji bo mesela firetir û mestir hatî kirin. Ge ew jî dixwestin cihetna alîna dixwestin ke ji xelkê me yê Rojava bêjin îdî ev welat ji we re nabe derkevin herin. Ji bo ku xelkê me derbider bibin û hinek yanî armancê ê nehezê me ê neyarê me pêk bîn. Eger heya radeyekê ew daxwaza wan hinekî pêk hatî jî lê ez dibêjim wek çawa Helebçe, Enfala, Dêrsimê gelek bûyerê ji wir û mestir jî miletê me bi dawî nanîne, dawiya wî nanîne û ji welatê wî dernexistine ev jî nikare û nikarîbû û wê nikaribe xelkê me ji welatê wî derxîne. Em dîsa vegerin ser meselake ser xaleke gelekî giring ku em li hemberî van bûyeran, li hemberî van tiştê dilêş û dilpezîn ku heqê me tê kirin em li hemberî wan helwestek me yek hebe. Nerîna me yek hebe, destê me destê hev de be, rêza me yek be, em ji vê perçebûn û ji hev dûrbûnê dûr bikevin Belkî em karibin bi alî azadiya gelê xwe derin, bi alî azadiya welatê xwe derin. A got di baweriya me de tiştekî hetmî ye wek erdî bêjin yanî îro nebû sibe, sibe nebû tisbe, îsal nebû salek din wê ev armanc, ev daxwaz wê pêk bê û wê gelê me ji vê bindestiyê û ji van çewsandina û ji van bûyerên dilpezîn wê xelas bibe û wê ew jî wek gelê dinyayê ê din jiyana xwe bi asayî wek xelkê jiyana xwe berdewam bike. Gelek spas ji we re dîsa hûn hemû bi xêr hatin, serçava hatin. Li min li min negirin eger ez viyalî viyalî çûm hinekî qisûrê me nerin saeta we xweş. Spas. Spas gelekî mamosta Cemîl li ser ava zanyariyan. Dubara ew tev bi xêr hatin ser sera serçava mêvanê me nû jî hatin û bi xêr hatin serçava û tev li evê xemgîniyê bûn xemgîniya Qamişlo. Bi rastî îro hêvîdar im deng tune bê ji ber da mêvan guhdar bikin. Dema ku axaftin hebe hêvîdar im ku deng tune. Bibûne. Me got me got îro em hevbeş in bi vê xemgînî teqîna Qamişlo Taybetmendiyeke şeva me heye ku hejmarek ji helbestvanên me ew ê îro hestê xwe bînin ziman, ew ê bi taybet helbesta Qamişloyê bixwînin. Lê niha hunermendek hêja, hunermendek naskirî, hunermendek mîna sitêrekê li Rojavayê Kurdistanê, ez dikarim bêjim li Kurdistanê tevî jî diyar e ku xwedî hesta Bi hestê xwe ew teqîna Qamişlo aniye ziman, mîna stranekê gotiye mêvanê me li cem me ye, ew jî weke min gotî mêvanê hunermendê naskirî Baha Şêxo. Fermo mamosta Baha, tu bi xêr hatî serçava. Roja we teva bi xêr û ked jî bi xêr û ser ser û ser çava hatin. Destxweşiyê li komîta rêvebir û a giştî a ku û her wiha. Dûrim ez lê tu ma di dil de Ketiye xwînê çawa bikim Qamişlo Qamişlo. Ax û êşa te maç dikim li tekiya eşqê silav. Helwest û nerînê wî hene jêr yanî cida cida ne jêr. Lê dema ku ez vêna bêjim dibe ku ji ezmûna xwe nî wekû kesayetî yan jî ji ê berî xwe çi rewşenbîr çi hunermend ê ku oxira xwe kiribin yan jî helbestvan û wisa tê gotin zehmetiya miletê mero astengiyê ku miletê mero tê derbas be eger mero li nav bêhtir mero kare berhemekî bi hest bêhtir bide ji ber wê yekê bû me ew biryar dabû. Tevûre jî ev di sala man ser hevdoz venegeriyam Ewropa û çûm heşt heyvê dî jî mam lê wek mamoste Cemîl got bi rastî jî ez gotina wî tekez dikim ew teqîna ku hat kirin li Qamişlo helbet ji xwe elhûr bû û ez yanî gava ez wêna dibêjim Ana wek sibha wê na tê bîra bê çawa di êvara wê de ez vexwendî bûm li pişt mizgefta Qasimo ku nêzîkî teqînê 50 mitro bû. Ew cihê ez lê vexwendî bûm ku em ê taştêkê bi hevdûr bixwin. Lê êvara wê ez li Amûdê bûm, min telefon vekir, min lêborîn xwest. Min got belkî ez şiyar nebim ji ber ez şevhêrkekê me û belkî dirêj bikim. Bi sedema ku min lêborîn xwest ew kesê hevalê min jî neçûn wî cî. Bawer bikin ew pencera ke em lê em ê lê rûnişte me nê taştê bixwara. Ew pencera mitro û nîv bi kesin li serê me her pênca ketibû wê biça dîwarê dî. Me çû lê nerê. Îca her min dîtin digot wela bi xêra te digot em jî me jiyan kiriye. Îcarê bi rastî ew teqîn wek mamoste Cemîl got yanî mesela nehatî min nehatî kesekî bi naskiriya bi nav bi nav kirine. Hatine tirsekê têxin dilê miletê Kurdê Rojava bi tevayî û ew jî cihê xwe girt. Bi rastî piştî wê teqînê. Dema ku miletê me nî li wê dike, ew ê digotin, ew ê biryar dabûn ku tema me vê vê jiyana zehmetê me derbas bikin, saleke û zehmetiya pir hatî derbaskirin salê 2012 êk li wir bûm, 2013 ez daketim bi qaçaxê ji Nisêbînê çûm Qamişlo 20 roja mam. Yani ne av ne kahrebe beşê jin saet çarê esir. Bi tena xwe nikarîbû di wan kolana dimeşiya. Ji ber ez giyam ser wan bûyera diziya rojane biro kesê ser motora çi destê destê wa jina hebû ya keç bi revandin dimeşîn yanî. Yanî mesalê ewlayî jî nemabû. Ji xêrî jiyana rojane êg êg depê xanê xwe yan jî textê xwe nîrazanê sultan ji bo xwe li ber germ bikin ya vana giş îca ew heger pîvana wan salê 2012 û 13 bi 2016 û 17 bike rewş hatibû guhertin baştir çêdibû yanî wek jiyana rojane ê tiviyê jiyanê ye. Lê tewreja gava dema teqîn çêbû geleke ê got na. Got mesela yanî jiyana me ji îro pê piştî vê teqîna hanê di di metirsiyê de yî. Ê gi lez kirin, ê gi xaniyê xwe car dê ber dan ber firotnê el wir bûn bi dîtin yani. Belkî gelek ciwamêrê wek ku jî yanî mirovê we ê gi nehazir bûn ekîd dost û hevalê wan nehebûn ji wan digotin. Mamoste Bavê Şêro li wir bû. Ez bawer im. Ev gotin di kolan de dihat gotin, digotin yanî em nema, eman nema bû bêj. Ew layî nema piştî vê teqîna hanê. Helbet teqîn yanî wek bêje şînîk di her malê de bû. Yanî êg û mirovî neçû dostî naçû êg ne dostî bi cîranî wî nayê evana yanî ew dûr bi ji van dera û rehma Xwedê li gişa ve ew êg wa pekrewana û sersaxî ji malbatê wan û ji me teva re û saxlemî ji birîndarê gi hîn birîndarê wên bûyerê mane ez bawer im yanî. Yanî wek we kerem kir û hestê min ne zêdî ê we ne ê we axiftin anîn ziman mesela gi bûkê di malê bavê xwe diman yanî zavê gi gi bê bûk man zarokê gi bê dê û bav man dê û bav êk bê zarok man vana kiç me dîtin û em wana nas kir nêzîk bin. Û ew ezayê ku hatin vekirin yanî ez bûm konekî bûm ew ê ku 6 heb ji malbatkê çû. 5 deqê me neqediya yek min ê careke zilam kî got hewar. Rabûn got wa bavê inka ji wana ne diyar bû ne nezanîbû ku di nexweşxanakê de yê li kûydekê yê mirî yê sax mayî di bin wan ew xaniyê ku herifî bûn gotin ku wala nû ana wa dîtin ku ew jî çû. Yani ê hûn kon em kuç bav nabin. Îcarê mesela hûn zanin şînî û û ezayê behiyê ki çê dibin yek pirsi malbata ku nazik mero sersaxiya wa dikin. Lê dûr de yani bê teşabih bû mesela wek te ji kon ki berê xwe da kon ki te te net pirsiye konê kê ye. Mesela ku bû bi tevayî a miletekê û birîna miletekê sax bû. Wilo û êş ama gişa bû heta roja îro yanî birîneke ji wan birînê me nî ku we anî ziman Helebçe û Zêwe û Dêrsimê û Efrîn û Kobanê û êdî û êdî û êdî ew birînek li wana zêde bû. Em hêvîdar in ku birîna dawî bê sekinandin. Lê heger diveke rojane birînêk çê dibin û êşêk çê dibin, xemgîniyek çê dibin, diyar gihîn berdewam. Lê pirs ew yani mesela gelo dezgehên hebûn, sazîn hebûn, mafnasin hebûn ku bi bi xurtî li ser bisekinin li van welatê Ewropî da ku pirsyarek çê bibe gelo ew teqîn çawa çê bû? Ew teqîn ne ji ezmana hatî. Kamyonek û jê re hatî pirankirin û dawa gava ku mirovê nas bêjî biborin yani. Rexne ji xwe rexneyî. Rexne li rêveberiyê yê agê esayîş bû wala a kê bû ag meselê a a trafîkê. Ew kamyona gava saet 9 û 20 derbas bûyî. Gere ji ezmana hatî, me ne diriya helê lêr hatî. Heger ne da helê lêr e ew kembera li dora Qamişloyê. Ew pirsyar heta çima çê nebûyî? Heger çê bûbe û giya min wek bêje xalekê gi a rê hatî bibitin gerek ew jî bihata diyarkirin ji bo kêmayî dilê vî miletî rehet bûba. Dilê wan malbata rehet bûba wala pirs kirin û jê wala nema derket. Gelo ew plana rejîmê bû ji rejîmê xurtir bû yan jî gelek hevdûgirtî bûn ser plankirî bû yani wan. Yani ew cê ew cê pirsê her her mirovekî gi gi duwê teqînê di li tîni bîra xwe vê pirsê dike yani di hundirê xwe de girt. Ez ne wêrim li kolanê bikim ez dilê xwe dikim bêjê xwe dikim. A herî xerabtir piştî wê nat ragihandinê di hinka ji wana digo gerek millet alîkar be. Ê baba millet alîkar be. Ez vêna vekirî dibêjim û min wir jî got ez natirsim û ne ji kes kî ne. Ez rexneyê xwe ez ê bikim li kû dekê. Cê îhtîramê ne û tev di cê rêzê ne hemû de hemû partî hemû hêz. Lê dema ku dibe rexne ez ê rexna xwe bikim madem ez ji vî miletê min ji heqê min ji mafê min ye. Ew ser serragihandinê milet ew çilo milet alîkar bikin. Okey. Dema tu dibê milet alîkar bi mirin milet nêzîkî xwe bik. Nevê tu tu filan partî tu a partiya din tu çep bi tu rast tu yekitî tu partî tu berzanî tu apoçî tu nizan. Divê me bere pêwendiyê te û têkiliyê te û bera bi milet kişî weke dûre. Lê meriyê te jî cuda ji cuda ji partiya xwe biçikî din e. Dema tu mazotê tînî zaroka me tu dibêne di meaşê xwe ana wala ne hevalê me yî. Ez nimûne dibêjim wilo nehatî kirin helbet. Bes wilo çêbûye. Ew kesê ku tu ser mala wî derbas dibe, tu dê mazotê dengê xwe digîne, dê mazotê yan şekir nedê. Gelo ew bibê li ber deriyê te teqnîcî çê bi wê xeberê bide te wê wa teqnîcî na. Tu kijî bê kuştin ew dê nake. Dê mero li va mesela veger. Mero xwe rast. Mesela siyasî tişkî din e, pêwendî û nakokeyê ki hene ewana li alîkî. Lê welleh kes qurbaniyê danayî ji wî miletê belengaz bê. Mixabin. Nakokê ge hene, dûrbûna neyekrêzî, nakokê ge ser ragihandinê hevdû nimûna biçûçik do pêr bike. Mesela gava sêmalka em dibîzin, hat girtin û hat vekirin û hat girtin û hat vekirin. Ya bi walaha girtin pirse meselê meselê bazirganî ne meselê siyasî. Û ki serê wî miletê penaber derket. Kesê ew ê gi nexweş Ew ê ku bê îqama wî xelas bûye, ew bûka ku wê here hevdîtina wê na li konsulyehê wê bibîne, di serê van kesê îro derkeve. Ew ê têrxwarî û ew ê ku mala xwe race one ne xema wî nayê ku mehekê hat girtin û ne hat girtin. Ew bazirgirî xwe bazirgirîya xwe difikirin ew. Her du teref jî ez ne yekî tenê. Her du teref ket. Ê ser nuqteyê her du ket. Bihurin me mesela teqîn derketim. Lê nas meselê bazirganî babê diyar ez behsa bazirganiyê dikim. Kesayetiyê me helbet. Ez ne behsa rêveberiyê û desthilatê yan jî partîkê nav dikim yan jî hema ez bêjim wala filan kes li aliyê Sêmalka û ya jî wilo kiriye ku vêya bo tu davêje Serokatiya Herêmî qurbana we wala newlin. Ya ew bêrin ku mirov mirov şaştê em kiş madem tu keseke şaşê te hene û tê tê kev şaştiya din. Çima tê qebûl çima ez ê qebûl nekim tu tê bê wala te gava di mamosta Cemîl diaxivî min ji wî min got ava xwe min got min got mikrofonê nîşkî xwe. Ev ne rexne yê min got ji bo deng bigihî daw. Tamam. Ev yani tiştê herî çûçik mirov karin bêjin. De baş em ê giş çavê xwe bigirin ê hatin Ewropa û ê xelkê li wê dekê mayî bera niza çî wana keve bera giş bifetisin û kesek dengê xwe jî neke. Rexne heye û êrîş hene. Me em em her du kes ev hev du dikin. Em hîn negen wê sewiya ku te rexnê qebûl bikin. Te rexnê jî dike êrîş. Mixabin. Mixabin. Ez ez ne rêxist ne di rêxistina de me. Ez ne hevalê partiya me. Cê hermeta gişa Hermeta kija cemeyê biçûk û mezin. Her yek bi karê xwe qane. Madem tu bi karê xwe bawer e, ez ê hermeta te bikim. Îca şaştî hebin ez ê wê nabêjim, ewana çikî din ewan. Wekû hunermend, ez stranke dibêjim, tê bavê diyar tê lê gudarî bikim mamoste bavê şêro bêne Allah stran nexweş bû. Ê ca te zem êrîşî wî biçima tu strana min gudarî nake. Ma gava ke rexnê dike, manyayê bû dijminê min. Ê me cem me wûloyî. Di warê civakî de, di warê siyasî de rexne nayê qebûlkirin. Ji kesekî nayê qebûlkirin. Evet. Tu ne terefê min manê tu dijminê min. Nerînê me ev in mixabin siyaseta teng, nerînê a hizbayeta teng evanan. Madem ez çûm ne semînarekê partiya ku doşte veqetiyayê ez bûm dijminê te. Awala xwedê çûm semînara wa hazir. Lilesef. Ya bu ez dengbêj bim, ez carê ez çûm ez dirim bi Kurdî strêm. Ma ew ê min dawet dikin vedixwîn ez Kurdî strêm birim li min guhdarî dikim. Ê ma ce çûm yekê stra ez bûm ez bûm milkê wî. Na wala ez ne milkê kesî bûm. Ez milkê xwe min û biryarê min je min û stranê min jî je min. Bigurin em ji mijara mesela teqiyê derket. Dê evana jî rexna kir tevayî rexneyên xwe jî dikim û cara mirov xwe dêşîne bo va gotinê ki mirov kar bi rast biaxivin û mirov di kolana de Çavreşî jî tê avêtin mixabin yanî em ev in. Em jî xelkê Rojhilata Navîn in, ma em ne ji ezmana hatine. Îcarê wekû dengbêjek ya hunermendek. Ne stêrk û ne qet. Tu nava min dikin em jî aşîtî. Helbet ji xwe helbestek ha danî hevalkî me nivîsandibû di roja siya û çara de bû. Bawer bikin ji ber ku ew bûyer ber çavê me biçûn ca hilma hilma laşa û xwînê belkî bavê şêror bûn za kesî di camêrê hazir hebûn. Yani diket pişt mizgefta Qasimo de bê nûro li bêvla me rot xist yanî mero nedihemle mero de bar nedikir ji ber wêna. Îca ew camêrê nivîsande û eyna gotin wilo wek mero dît ya mero dibîst yan deng dihat me yan jî dîmenêk li ber çavê me wilo nivîsandibû. Îca heta min bi awaz kir min nikarîbû du mal gotimana di malê ez tenê bûm duê hewşa xwe ez digiriyam û tembûr da tenê min nikarî bi awaz bikira bawer bikin yanî vana heta gava gihana bûyî wek ew dîmenêk di ber deng cêr daxistine dema piştî 20 roja jê çû min hemû dêm tomar kirî dor de çarpê carî min tembûr danî min nikarî berdewam bikira ji ber piştî ki mero ji nêzîk bidîtiyê gotin mero zor têne pirkan bi dihaz girtin. İcabe da dikarim parça bê tembûr heqir maaf jî kuş biçi. Spas bo. Bibûrim me dirêj kir. Tijî me bû mamosta Elawî. Çavê min. Spasdar mamosta Baha Şêxo min hêja gelek spas bo axaftina we. Li peyana Ereşqederê noşê ji şevê bar dikir. Heyva berista şa dibû, li nîv şevê mereşkê şevê xar dikir. Tirsa ji nişkê ve û bilez çav ji xewnê xwe vet dikir. Tabloyek ji rengê siya êşê xwe li dil pêş dikir. Eşqa li nav derya şevê dil li nav pêlên qetran av jet dikir. Mêvanên hêja, mêvanên dilsoz, dîsa hûn bi xêr hatin li ser sera û ser çava. Me gotibû ew di vê şevê de, di vê rojê de, di vê bîranînê de ew ê helbesta taybet a Qamişlo werê xwendin bo bîranîna 5 salmîn ya teqîna Qamişlo. Wekî ku em dizanin helbest ew tiştekî herî giring e di hêla wêjeyê de ku ew stûna wêjeya Kurdî ye. Ew stûna wêjeyê tevayî ne wêjeya Kurdî tenê helbest, ruhê wêjeyê ye. Em ê niha derfetê bidin mêvanên xwe û em ê li hestên wan li ser ew ê teqînê bibihîzin û guhdar bikin. Ez ê li gor tîpa herim, bibûrin. Hejmar ne gelek a helbestvan e. Hûn ê bi azadî helbesta xwe bibînin, bixwînin û em ê dikaribin derfeta ku hûn bixwazin em bidin we. Baş e dîsa ez kêfxweş im ku hûn li vir in. Hûn tev li ser sera û ser çava hatin dîsa jî wek Komîta Çalakiyan ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ser çava hûn hatin li ser sera. Ez niha berê xwe didim helbestê û helbestvanê dirêzê de Ehmedê Xursî fermo. Hûn tev xêr hatin. Ez ser salî ji malbatê şehîdê şehîdên Teqîna Qamişlo dixwazim û ji tevayê miletê Kurd re dubare hûn giş xêr hatin. Sibeh zû bû taştiya sêwiyekî bîna nanekî germ bû. Sibeh zû bû taştiya sêwiyekî bîna nanekî germ bû. Neşteciyekî dikana xwe vedikir. Penaberekî mala xwe bar dikir. Hesenê Şêxo tenûra firneya xwe germ dikir. Darayê mêvan li sibeha bîranînên xwe temaşe dikir û Xweda mala xwe xera dikir. Nişteciyekî dikana xwe vedikir, penaberekî mala xwe bar dikir, Hesenê Şêxo tenûra firneya xwe germ dikir, darayê mêvan li sibeha bîraniyên xwe temaşe dikir û xweda mala xwe xera dikir. Zimên ji ber guhê kê ji we tê? Xewa kê ji we tê? Kî ji we çûyî qiyametê? Dilê min bi bihuştê xweş nekin. Kurê min hîn naşî ye. Hîn dihên xwe neqedandiye. Keça min 14 bû. Ji kurê cîranan hez dikir. Kilîfê me kertên daweta xwe bela dikir û ji nişka xwe da mala xwe xera dikir. Zimên ji ber guhê kê ji we tê, xewa kê ji we tê, kî ji we çûye qiyametê, dilê min bi bihuştê xweş nekin, kurê min hîn naşî ye, hîn dehê xwe neqedandiye, keça min 14 bû, ji kurê cîranan hez dikir, Kilîvê me kertên daweta xwe bela dikir û xweda ji nişka ve mala xwe xera dikir. Ên li Qamişlo dilê min pijilandin, ên şermîniya li ser lêvên Adîloşan şewitandin, ên cerg û hunavên dayikan peritandin, Leşkerên kê bûn ey Xuda ka bibêj. Ên li Qamişlo dilê min pijilandin, ên pirtûka te ya pîroz qetandin, ên bi bika çavê min rijandin, leşkerên kê bû Xuda ka bibêj. Ên li Qamişlo dilê min pijilandin, ên kelaşê navên te di bin pêyan de xijiqandin, ên baweriya oldaran hejandin, ên hîzarê kefenê min bê pîvan çirandin, leşkerên kê bû ey Xuda ka bibêj. Xwîna te ya sor di eniya kê de bidim. Kî ne kujerên te dayê neyarên te kî ne? Birinên te germ in, ji kezeba şewitî nifiran li ji kezeba şewitî nifiran li zarokê xwe bikî. Ku tixûbên te biqetînin, nifiran bikî, ên peyvên Xweda di guhên te de şaş bixwînin, tenê lawên te ne ên ta nuha di bin çengên te de dimînin. Qîzên te ne ên ta nuha di hembêza axirî de dimînin. Di tola te de dê baran bibare û guliyên darzeytûnê bêne şûştin. Gelên te ne ên nemesa cengê ji destmalkên xwe diawişînin. Bênvedana şervanekî sibedê pesnê lehengiya xwe bidî, sirûda cengê bibêjî, rastî ew e ku dundeyên rojê ne em, roj li paş darên zeytûnan diçe ava, em li wê deverê her êvar nifşeke nû ji tîrêjên rojê ji dayik dibin, roj nagê ku li me careke din hilê, em dibine xort û destên xwe ta bi gûzekan hine dikin, dibine şervan û çekan hildigirin, lûleyên tivingên me di bin tava heyvê de diçirisînin, di tola di tola zeytûnên te de şehîd dibin, ji bermayên cengê ne em, nema dengê topan mijgûlên me dicifilînin û ne birûskên xezeba Xuda jî me fêrî tirsê dikin, ji ser min dagere ey neyar, ez hîn dawedarê xaka xwe me û spas seeta xwe. Spas gelekî helwestvanê hêja, bi rastî helwestekî xweş, wisa ji hunermendkê jî helwestvanekî hêja. Dîsa jî ew helbestê û helbestvana dimînin mamosteyê dirêjê de, helbestvanê dirêjê de Salih Cango. Fermo. Serê we û miletê me sax be. Helbestê min bi erebî ne. A yekem Dir'ul Hezîme إلى ضحايا فواجعنا النازفة أبدا وضحايا مجزرة قامشلو. لم يبق لي إلا أن أكتب قبل أن تفقد القصائد هيبتها وتتنكر الكلمات لمعانيها في حضرة ما جرى. سأكتب ذهولي في سأسكب ذهولي في أقداحكم وأنتظر الفجيعة كلما غادرتني إلى جهة أخرى من جهاتي، وأنصب الموائد الخجولة على أطراف وجودنا كمائنا لاصطياد هذا الموت العائد من وليمة أعدت له من أرواحنا، حيث أصبح الظلام خدعة آلهة الأرض، وغدنا الذي لا غد له، وغدنا الذي لا غد له يدحرج المدن صوب نهاياتها. أي دور لي وأنا المطعون من كل الجهات، والنصال لم ترتوي من أنيني. Dûrim ez lê tu ma di dil de Ketiye xwînê çawa bikim Qamişlo Qamişlo. Ax û êşa te maç dikim, li tekiya eşqê silav dikim. Ger te bi kêra pêçavim, dîsa ez te hemêz dikim. Dûrim ez lê tu ma di dil de ketiye xwînê çawa bikim. Dûrim ez lê tu ma di dil de ketiye xwînê çawa bikim. Qamişlo, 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 ax Qamişlo, Qamişlo, Qamişlo. Te xêr hatine. Rehma Xwedê li miriyê we teva be û li şehîdê Qamişlo. Min helbestek nivîsandî nizanim. Pîroz be li te. Pîroz be li te reva te ji meydana şer. Pîroz be li te spartina pişta te li dijminê te ter. Ne şerm ne fedî te rêya xak û zeviyên xwe daye ber. Pîroz be li te. Gurzên giravan nirxê xwîna pakrewanan û bi gulan re tê te der. Pîroz be li te geşta li feraşînan, di çilên havînan de li te bûye seqer. Pîroz be li te dîtina rondikên piçûkan û ji serma ji germa diherikin li ser hinarkên riwa şeqitîne ji ber. Pîroz be li te qelişandina pehniyên pêxwasan, sergêjekên birçiyan bi kul û keser. Pîroz be li te nalenalê bêdermanan û dinalin ji ber hevtuanan yê te dest daniye li ser. Pîroz be li te yaseyên bê ser û ber. Ku tên weşandin li hemû kesên belengaz ket û ber. Pîroz be li te girtina çavên te li ser destdirêjiya ku tê kirin li Belengaz, belengazên ku tên perçiqandin dibin simên nezanên ker. Qisûrê efû bikin me bi gotina xistiyê de. Pîroz be li te nanê tisî şewitî li ser sifiriya belengazên bê pêxwarin ku zarok dadidine ser. Pîroz be li te gulên çilmisî ji kîna, darên zerê sernixûn, şevên tarî bê fener. Pîroz be li te, pîroz be li te. Spas ji we. Spas helbestvan Selah Mihemed bo hestê we bo xwendina we. Em niha diçin helbestvanê di rêzê de û li gor tîpa em diçin. Seydayê me hêja Mihemed Ferman û bavê Dilo. Fermo. A Mamosta Mehmûd Beko fermo. Helbesteke min bi kurdî ye. Bi rastî di van roja xemgîn de mirov dikare bi tenê hestên xwe bi êş binivîsîne û bibêje. Helbesta min ji bo dayikeke giyanekî xwe giyanekî xwe di vê teqîniyê de winda kiribû. Li vir bilûra min xemgîn e. Şîn li rûyê neynokan bela dibe û toz çavên bendewariyê digire. Hezar bêdengî deng diqurtîne, xewn bîranîna keseran hişyar dike. Dîroka destê dîdaran bi çavên çilmisî bêhna xwe ji sîngê siyê hildikişîne bêhna xwe hildikişîne. Ev laşê lal bang dike were, were carekê were wekî berê. Çermên xwe deyne li ser hestiyê min, dengê xwe têxe gewriya min. Bila cenga giran ji me bikeve û parevekirina mirinê raweste di hinava me de. Serê min ji berîkên rastiyê hatiye avêtin û hemû bergehên şaş her dem li benda min dimînin. Were, were ez ê ji te re bêjim çawa ku bîranîn nimêja xwe bi te dike û çawa ez. Parsiyên şûnwaran ji devê teqînê dicivînim. Laşê te yê dawiyê di nav dûmana dûrbûnê de şiyar dikim. Were ji min re bêje ez ê çawa pêla janan derbas kim û xwîna sor rûyê te li ser destên xwe nîgar dike. Tu dizanî ku piştî te hîn perperîk ranebûne ser pencera min e şikestî. Na, hîn perperîk ranebûne. Û spas ji we re. Spas mamoste. Hestekî xweş bû. Diçim cem helbestvanê me yî, di helbestvanê me jin hene ew jî li vir hazir in, li vir amade ne. Kêfxweş in ku li vir in ser çava. Her wiha mamoste Xunaf. Mamoste Xunaf tu li vir î? Aha, ez derfetê didim mamoste Îsra fermo. Dema we xweş be. Bi rastî cê dilêşiyê yê em vê bêra nêtîn bîra xwe lê min dixwest ku em hûn zanibin ku ji malbatê pakrewana li vir Amedê hene. Belê Fexrî Resûl bavê zarokê min e ji mala Mele Sebrê. Mala Mele Hadî ew mala wa ji kokê diçû û sê kes jî ji wan jiyana xwe ji dest dan di wê teqînê de. Belê em sersaxiyê ji teva re dixwazin. Bi rastî rojeke bi êş bû, rojeke giran bû. Wek dûmanekê li Qamişlo rabû, bahozek ji erdê û ji ezman bi hev re rabû. Destpêka sibehê dengekî bi şewat dihat lê me nizanibû dengê çi yê, dor saet kajmêr demjimêr 5 bû. Wek zorînekê dihat, zûrzûrek bû. Deng çû geleka kesê gokê li wê demê deng çûwa me got ev çi zûrzûr bû. Piştî wê saet dor 9 bû. Teyara mêg me dî, me teyare dît. Berî teqînê dor nema zanim belkî çend deqe hebûn. Dengek xurt hat, bi dû re wek bahozekê dûr bahozek di çêbû. Lê tiştê ku me dî belkî ez amade bûm û ez baz dam ji ber mala apê zarokê me û tev tê diçûn. Ew qizêzê ku li erdê bibûn kom û hatibûn hêrandin wek bihêre tev hatibûn li erdê belavkirîbûn. Bi rastî dema ku ez çûm cê teqînê pêşî nehiştin em herin. Esayîş ketin pêşiya me ku wê molid wirin wê biteqin wê bi teqîna diduwa nedihişt em hazir bibin lê em zora xwe hazir bûn. Bi rastî golê xwînê dema ku carna me digot me dikirin helbesta di me nedîtibû lê me golê xwînê dît me termê bê serî dît me destê li halê wê dît me xaniyê wêrankirin me dît me nema tax nas kir. Taxte bibû yek me got belkî em li cikî em nas nakin. Bi rastî hin navê me dikeliyan û dilê me têşiya lê tişt bi destê me me nikarîbû bes em li hêviya lava yezdan bûn kesê ku em riwa dikirin sax derkevin û em neêşin lê em êşiyan bi rastî û piştî wê jî tewsîq bi navê şehîda çêkir bi navê mekteba bi navê nivîsgeha encûmenê ya pakrewanên ya pakrewanan û çend alîkarî jî baş giyan destê me ji caliya me yê Ewropa li Almanya giya me ji caliya Îmaratî giya me ji Encûmena Niştimaniya Kurdî bi rastî min malê we geriyan û me dawa û me ehsaî jî tevcî re jî çêkir kesê ku biçûn çiqendî me ew jî kê ew jî li cem me gişt tewsîq bûn û gişt li ba me amade bûn. Bibûrin belkî ez hatim helbestî bêjim lê min xwest ez vê pêşgotinê bêjim ji ber ku ez amade bûm di wê rojê de û ez li ser terma û li ser şehîda jî amade bûm. Qamişloka min Qamişloka min li te hewar e Qamişloka min çav bendewar e Gurmîn û nalîn teqîn û jar e Hewar kir bavo hewar kir dayê Kî me xelas ke ji vê belayê Mal li me bû gor hey li min wayê. Li me kom bûne der tevl û daxan, lehiyên xwînê, term û kelaxan, tev xwişk û biran, zarwên wek berxan. Çarşemek reş bû gaziya nexêrê, hatî ji min re derdan didêrê, bo zinga mirinê laşan dihêrê. Li me re bûye wêran û ferman, tev hatin kuştin bi navê Yezdan, biçûk û mezin, tev xortên ciwan. Zora Elendê zarîn ji dûr hat, berê sibehê nalîne bi şewat, firoka mêg bû bi teft û lebat. Bahozek giran li ser me rabû, deng bi giranî li war bela bû, can bûne can bûne lendek, zemîn hejabû. Sawê berçavan şar nexuyaye, sawa mirinê li hawîr vedaye, derdê dil bi êş li cergan belaye. Qamişloka min tu kirin nîşan li te rakirin bahoz û dûman mirina bi êş bi şîn û fîxan. Di can de kolan jîn kirin birîn zorînên bi şewat deng vedan û kîn sibehek reş bû dîroka evîn. Zor spas helbestek de heye çend dema bû ji ser Qamişlo. Spas. Qamişlo. Hêvî û omîda jînê warê hemû warê hebûn û evînê xemilandiye seranser kul û derdan dirêsînê pêlê hebûna dijwarî bayê şînî lê dixînê koçberî û birçîbûn jar e li hawîr me dorpêçînê bes e zeriya Kurdistanê Qamişloka min şêrînê. Li te varandin top û gule bo şahiyê tu nebînê dil û canê min şikandin pir êşandin êşa jînê. Şehîdên me bi qurbanî barkirin bi êş û birînê ken di çavan de vemirîn cobar hêsran hilweşînê. Ronahiya nîvê şevê dengê bomban dibarînê Qamişloka min şêrînê xem û jaran melorînê. Lendeka canê bihuştê agirê dojehê tînê bi wêranî li gel bariya pizota agir û xwînê kê feratan û jiyanê bo kurdan dikişîne kînê can kolane bo hebûnê Zanyariyê li me vejînê, dîrokê her ber xwe neda, tu xwedayê vê qêrînê, bi hawara vê pênûsê dîrokê li ser min bixwînê. Dem derbas bû şarê Kurda bo azadiyê damezrînê. Lê nekokiyê va em kuştin, me lê nekokiyê va em kuştin, milet li hev nacivînê. Kêşa milet tê firotin bê armanc û bê hêvînê, dijmin li mêrga welatê min. Armanca xwe bi cî tînê, lê hêviya me ji dîrokê, finda xwînê, venemrînê, xem û birîn hatin çandin bi zar û nalîn û şînê. Tîrêja roka me hilat, bo sîtemkariyê hilînê, gelo baweriya me bi cî bê, ne bawerim ji vê mizgînê, ta destdirêjayê hebe, milet lam lingan bimînê. Ti car nabin xwediyê dozê, ava nakin wê hêlînê, hêlîna dilê Kurdistan bi agir û bi zorînê. Zor spas, saeta we xweş. Spas, spas bo Komîta Amedekar ya ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd. Gelekî spas bo we tevan. Spas bo te jî hunermenda hêja, helbestvana hêja bi we re. Spas bo hestê te jî. Spas gelek. Mamosta Xunaf, fermo. Roja we te bixêr. Ne tenê rojek ji me gerek e ku em Qamişlo bi bîr bînin. Qamişlo her roj di bîra me de ye, di dilê me de ye. Birîna me hên dilop jê tên. Li hemû bajarê Kurdistanê birîna me berdewam e. Em kiş bi hêvî ne ku rojek geş êdî li ser me bibare û em rojê xwe wek berê vegerîn. Helbesta min biçûk e, Qamişlo. Beyî te Qamişlo bila pora min kur bibe. Beyî te Qamişlo bila pora min kur bibe ku ji zerbûna simbilên genimê te boz û zêrîn nebe. Bila çavê min, bila çavê min kor bin ku roniya azadiya te nebînin Qamişlo. Wê sibeha reş, wê sibeha reş Kurda xênalîna te dibihîst. Emû cardin dişewitî. Kaniyên serê kaniyê ziwa bûn. Efrîn, Efrîn di bin dagerkeriyê de dilerizî. Kurdistan, Kurdistan seranser li ser te ponijî. Qamişlo, birîna te di lalişan de hil nayê, di pirtûkên pîroz de hil nayê, di baxila şewitî de me derdê te kişand. Ji kezeba şewitî dawedar im. Xudan çavê neyarê te birijîne, Xudan çavê neyarê te birijîne. Spas bo guhdarkirina we. Spas helbestvana hêja, spas bo hestê te helbestvana hêja Xunav. Em hûn û mamosta Hejar Botanî fermo. Hûn te bi xêr hatine sersaxî bo malbatê hemû şehîdê Kurd û Kurdistan, sersaxî bo şehîdê Teqîna Qamişlo. Qamişloka min. Careke din, careke din dijmin dilê me bi diwîda sor hemze kir û bi destê olê û bi destê olê cama kujdareke nû hate hildan. Kefen, kefenê miriyan ji dengê teqînê riya xwe girtin, riya xwe girtin û ew rê şaş kirin. Ji dengê teqînê ji dengê teqînê riya xwe girtin û şaş kirin û zimanê me bi sêla evîna te hate daxdan. Xemên xemên esîmana tev tev hev girtin birîn bi birîn hatin weşandin Qamişloka min. Vê carê vê carê hêsir pir şor bûn, çav pir sor bûn û xwîna û xwîna kuştiyan di noşê me de hatin. Di xordoşê me de herikîn, herikîn ta sînorê dilê me derbas kirin Qamişloka min. Vê carê, vê carê mêr û jin negihiştin ku tîpên dilê xwe ji toza bombeteqînê biparêzin û dengê û dengê camiyê di xweziya wê de ma. Xwedê, Xwedê wek hemû caran serê xwe di ber xwe re birda û pişta xwe da me Qamişloka min. Zor spas bo guhdariya we. Spas bo hestê te mamoste Hejar Botanî. Bi rastî li dawî ez jî hestê xwe ziman, ez jî helbestekê bo Qamişlo diyarî we dikim. Qamê helbest kevn e bi rastî. Hêvîdar im ku bi dilê we bê. Hilmehêla Hilmehêla qehweya çayexana Gerbîsê dikim. Bêhna hîrûyê Bêhna hîrûyê û geyakisêvê etariya Ezrayê Yehûdî dikim. Li nav mij û dûmanê Li nav mij û dûmana ceqceqa Ceqceqê sirûda newresên çavkilkirî dixwînim. Çêjeya Çêjeya tirsên sînorên revok û wêrekiya qaçaxçiyan bi kêşeya hilma çixareya xwe re hêrs dibin. Hêlehêla siwarên Ferensiya û şeqeşeqa simên nalkirî li kolanên zindana reş deng dikin. Stîla stîla qeraşan bi awazên girregira aşê manok û hînkayiya aşê bûzê ji vê dûriyê ji kul û derdên xwe re dinehwirînim. Li nexweşxaneya Nafiz Beg telba textoriya Qasimê Miqdad û Darayê Arif Beg dikim, bi kaşê Hilêlîkê ve hildikişim ber bi reseniya ol û netewê, netewa Orkêş û Girê Moza diçim. Li taxa Elîfero, li taxa Xerbî ji cegerxwînan pirsa pakrewan û birîndarên teqîna tunderew û rûreş û pirsa helbestvanên giyan sipartî dikim. Li taxa Enteriyê, li gundê Cirnikê komkujiya kavreşan û gora pakrewanên Newrozê ziyaret dikim. Bedenê ber bi Nisêbînê ve, li hêla Qijlê, li qoçanên şaristaniya Qamişlokê digerim. Ji Gulîstana bajêr qeftek nêrgiz li gora maşûqan radixim û pê re raperîna Qamişlokê bîr tînim. Sirûda mêraniyê ji destana pakrewanan dixwînim li nexweşxaneya bajêr, li misteşfeya wetanî. Li nexweşxaneya bajêr, li misteşfeya wetanî wisa distirêm. Nalînek tê guhê min, lê winda û nehana, agir berda dilê min, tev bû pêt û duxana, barek da ser milê min, lê barekî girana, dane ser hev kulê min, hemî derd û belana. Û spas. Ez dibêjim em giyan dawiya Vê evê bîranînê, evê xemgîniyê li dawiyê win tev li ser ser û serçava hatin bi rastî wekî komîta çalakiyan ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em pir kêfxweş bûn. Cihê şenaziyê bû li ba me ku hejmarek wisa ji partiyan, ji partîzanan, ji rêxistinên kurdî, ji hunermend, ji helbestvan, ji kesên mijûlî wêjeyê û edebiyatê, kesatiyên sivîl, komela, Em tev hûn tev li ser sera û li ser çava hatin. Hêvîdar im ku teqînê wisa, komkujiyê wisa li welatê me, li her çar parçeyê Kurdistanê em nebînin û nevegerin. Hêvîdar im ku di nêzîktirîn dem de, di nêzîktirîn wext de ku em jî wek miletê cîhanê bi tevayî bibin xwedan welatek, bibin xwedan hêzek, bibin xwedan helwestek ku em jî cîkî xwe di cîhanê de bibînin di navbera Di kevana de gona vê wê jî Kurdistana azad bê. Baş e, dîsa her şad û bextewer bin, kêfxweş bûn ser çava ser sera û hat. Belê temaşevanên hêja em îro borebin borebûn bi awayeke zindî li ji bajarê Êsin Almanyayê bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em spasiya çi kesê ku bi amade bû em dikin û em spasiya guhdarên xwe dikin ku îro me re bûn bi awayeke zindî. Belê gelê min hûn bimînin xêr û xweşiyê de. Dûrim ez lê tu ma di dil de Ketiye xwînê çawa bikim Qamişlo Qamişlo.